Маликашца ийман дилар. Маликах тешар, иза шозлагӀа йолу рукн ю ийманан арканашех. Маликаш, Делера салам-маршалла хуьлда царна, АллахӀа кхоьллина ду уьш. Вайна гуш дац уьш, я царна тӀе а ца Ӏоттадало вай. Делахь вай тешаш ду, АллахӀа уьш кхоьллина хилар нуьрех. Царна цхьацца сифат делла хиларх а теша вай. Масалан, церан сифаташех ду, уьш яа хӀума юуш я мерг молуш ца хилар, я наб еш дац уьш. Уьш кхин Ӏалам ду, вай адамийн Ӏаламах тера а дац. АллахӀа маликаш кхоьллина чӀогӀа хаза а долуш, дукха чӀогӀа ницкъ луш царна. Иштта тӀемаш а долуш. АллахӀа боху: الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Веза а, сийлахь волчу АллахӀа лардина маликаш массо а Ӏесачу хӀуманах а, къиношха а. АллахӀа боху: لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Дийнахь а, буьйсанна а АллахӀан тасбихь деш ду уьш. ГӀел ца ло уьш Далла Ӏибадат дарх, я мало ца йо цара. Цхьа а хӀума деш дац уьш, АллахӀа шайна пурба деллачул тӀаьхьа бен. Маликаш дуккха а ду, церан хӀоранна шен-шен болх бу АллахӀа царна белла. Масалан, царах ду Жабраил малик. Массо а пайхамаршна а, элчанашна а тӀе вахьйу дахьаш хилларг ду иза. Маликашех уггар дезниг ду иза. Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна а. Иштта ду Микаил, догӀана тӀехӀоттийна долу малик ду иза. Исрафил ду, иза зурман чу хӀуп алар болх шега белларг ду. Са оьцу малик ду царах. Иза нехан синош дӀаоьцуш долу малик ду иза. Малик олуш дерг а ду, жоьжахатина тӀехӀоттийна ду иза. Иштта ялсамани тӀехӀиттина а ду маликаш. Ялсамани чу боьлхуш болу нах а эцу ялсамани чу буьгуш хир ду уьш. АллахӀан Ӏарш хьуш долу маликаш а ду. Адамийн Ӏамалш дӀаяздеш дерш а ду маликаш. Лекха сийлахь волчу АллахӀан муьтӀахь хуьлуш верг дукха веза маликашна. Цундела Дела хьехош йолчу метте догӀу маликаш, маьждиг чохь дукха хуьлу уьш. Иштта Къуръан дуккха а доьшуш йолчу хӀусамехь хуьлу маликаш дуккха а.